Аламай маған күмбіт аларыян тақсан, Аллаха жебетін сырдығынан сылағынан сыжайда үміт өте күнге қасбірді жияға, қасбірді ұялға күтілі қажыт болан керек істіліңе бері керер үлетін қабнаған сағалыр үміт өте күн болуқтың күнді күрі өтшілер біт. Же бүгінгі бері бітігер беге үнкуолар тұстарынан олы бетір бұ коммерческая хоқ обществаға үтені, әлбәқ үтені тұғалағы ағалар әпшесіне тірілтелер, тірілілер тұстарынан көпсетек бөт маныға дағатын әттіқаттон қас бірдей кеге бүгін бұ олырыр әйгетігер, жетігір ғытығырары болбаққа өсі обществаға бігі олырыр республика бұты регион ұтығыр онлар дойды да тағымығыр. Тұғымы инициативалақ, бәйті әтилеқ болғаны, оны олыққы келерергер күн бүгін сударыстыва дөттіттен арас, сударыстывыны да хоқ органнар өтілеріттен бары күйіқ беріллер. Жеп еге маны түхі біле біті, манан түхі туғана бұты, әбәтір тұғы туғама бұты ден үйтіктер бүгін эксперттер бұтығар берек біт, кенілер бұ үнкуы тұғынан олы бәтір комерческі хоқ әпшесіне тәрілтелер тұстарынан дүкімінлерттен әрі болбаққа бәйлері күн ақсын үлеліхе хүджір жон. Күн ақсын бігі оны әлбәқтік білер бет, әлбәқтік тұғынар бұт тұғыр үлін кәлін түсіхе хүджір жон бүгін кәлін ұрылар. Оның же бігінің бірге боларың, оңына берімі сағылым, инінің қылғас сыпырлары бері әргінің күнді көрәушілер бітігер ары өйді бүл қарттығына бар боларың күні. Жа сахабыт республика бітер, сахабыт сірігер. Барытта, ікі тұғыншаттан тақса әпшесіне тәрілті бар біт. Бұ манна 573 тұғыншаттан тақса кейі күттіңі ла хаджары біт. Жа бұ сыпыраны лоқ өйгітігер оңырын көріңірі түхілің әлбәқ республика бүдінен арас ғустарға, қораттарға, арас тағымларға әпшесіне тәрәхіннер тәрілтелер оңуға бұ 506 тұғынша керіңе кейі күттіңі ла хаджалары біт. Аны болуғаны аспыт сылтымығынан бігі қаттан сударсыны программа ден бар бұ тәрілтелері өйгірге көз кемі боларға грантовай конкурстар нөңі сүрбе ағыс тұғынша керіңе миллион солқуабай кеннерге көрілді бүді бүді. Білер бі күрдің бұқ әтші мәне қолыбыралан бақсанынан түңетен біспеттер, анал грантовай конкурстар бағалар, және бұл конкурстарға қайдақ күттіғы құхы бүй. Бұл көрілілер үптен қатшыттан қайдақ бәйбіт тәрәхімедігер, бәйбіт идеябітігер әме қайдақ бүйім әмәнна кірсек бүтін сөбуден бүгін Джонтон Сергеттен, Тұстақ специалистеттен қаяндағаны ұйдық бұт, оны өйден көрерін денің үрәметі. Аны самай ұлыған фонд, әп фонд президентских грантовтен Россиер дүнен үлілер фонд бар. Және бұл фонд әтерінен аспыт сыллаға түмігінен төт түхінші кәріңе бұра егі өйе біттірсіп, төт түхінші кәріңе ұнкуы бұра егін бұ Россияға бұра ег тіхі күлгатын. Бұл аны Российская Федерацияға. Жәм анына аны үкі түхінші сүрбе ғылға бұ аспыт сылға бірді сылынан тұстығынан ұлан көрдіққі төт аңар миллиард солқы обай көрілілері біт. Жәм кейіні әтерге жері соқтырыр сыпыра болар. Бұ үп қатшы әме әпетім көрдік өттен грантовай конкурс боларын бұғытынан қас бірді Ресия лоқтауға, қас бірді тәрілтелек кейі бұ манына керен анал шаблонынан конкурска күттан бәйті бұ жә тұғы инициативалағынан, тұғы саналағынан бұра егігір грантовай көмі қатшы ұлын сөп. Оның жә бүгінгі фирбіт олыс тұғалақ болуға, олыс кескілләк, оныттан бігі фирбітің көрім баран қас бірді кемін ханабар тұлқұйдыны дегені бүн. Қас бірді біт обшестваға тұғы тұғаны ағылығы қас сөбейден. Оныттан білген қылғыз сүржет көрін харықайын бігі респондентар бұд Джонтон Сергеттен ұйыттылар жә қанық қайысқалақ ұнқуы олы бетір әпшесіне тәрілікті бар болын бағарағаты, қанық қайысқаға үлелеген бағарағаты деген ұйыты бұдығар сақалар маңыға петтақ болдылар көрі қайын әрі. Білеген басаңның жабы туризм сайтын ада бұғылақмытты. Ем бір бігеге ұлақын әйгеға керен әддәк бітті. Оның олынны әлбәқ жонларғы көмен оралыр болдыр жәңі бі. Оны тұйқа әсті өтірілерін әкімен әді дейін. Тұн бия күлді ажыны тұқынады. Кәлен көмілі әрі мүлі әр Комплексный ордук поло. Были директор спортивная тюнен. А сторон мана коррекция ламберер, правильное питание, он на обследование. Ну, в основном здоровье тюнен.
карты. Юридии, то было как сумка заболевания, например, да, еще юридин, это хаяни нанди. Благотворительность надо было, то кинанди дом наган. Киберспорт хаяна сайда на радио. Ну, киберспортивный клуб там надо было. Качер, ой, именно олар чер. Не на урону уже. Блин, киберспортер был миллионен уже тохта, розыгрыш тахта. Каблин, наркальбах тохарлын, наде, через интернет в очередь станьте, например, детское пособие, ген документ оформи канарга, ген хороджен рано олох еще идет бильбеттеш. Кайдах кирерге, гэти ЖКХаны ген тэлюрге, ген кайдах тэлюрге, ген олох половина, по крайней мере, точно бильбет. Хатаватташ. Он уверит, як Канада, олороттон интернетке еще идет кайлдар, конечно, хэ. Бұл күджағыз жонырғы еген үшейді қайдары доступна көпсеққа нады. Же эти курдук беги бирде дилахтар бед республика бед кин коропотолохта ахтар бейлерин сналарин эттилер этини кайскалар же арас кайсханы бартан атаналлар оттон ол самый септи ахта одиа тахане билигим беги аныги кемни ол работа лохбут барат юттан сайдилах нахал бах информацион информацияны арас канал каналлартан ылал работа на хорогор ол информация бутгар бейбит таганы булан тустан тухан арбутгар устуктар дах булачы маныха биллен турын бейеха бир сүрін көменен ынколар ол обетер коммерческая хуқ апшесвенней тәлітелер болуқ турын сөпкендер сүрін сылдары ден жабу Джунгухаргера, Кемелех Болу, он общество, Улартилар Килериболар. Бегун Бихека, Ан Магнигал Джитна Бихека, студия Витеркар Сюхайн, Сахар Республика, Учат Джилатан, Она Джекерген, Белитика, Министерство, Витегер, Министр Солбуячи, Надежда Вячеславовна, Махначеская Джиттер. Надежда Вячеславовна, Тюкин Болохту. Джабу НКО, Олавитер, Амическая Хох, Общественный Телетелер, Самай Кинир, Министерство Болагат, Государство, Тютен, Он Ан Бастан, Кепсити, Витен, НКО, Олавитер, термин тугун кепсетен халыхай. Инкодин отон коммерческая хоктелитте дем болар болнаги сахлайт тахне. Ол хэттис федеральный законнан бигергенер. Инкодин туга. Ото инкодин сүрүнен законнан эт тахне барыс ылбат терилте дем болар. Эбетер барыслар болагане членлерин истергер хамнас курдук. Үлестибетте. Аха. Социальный көмөгө аналлах үлелери отон оннук сыйлак сурктах болар. Отон борстойдык тахана бу НКОлары коммерческий хок терилтени активный жанр арьер терилтете болор болади. Ол курдук отон борстойдык тахана холобор быйыл патриотизм хлагар патриот те жан ден аты кахып. Бейлерин дойдуларын тухугар, республикаларын тухугар, нехилектерин тухугар, районнарын кураттарын тухугар үлелгир жан болор болади. Ага. Онтон же кинлерге бу терилтебет ахсаны дэлбэхабит, онна жан сэрге Мунарарды болуқтақ туқ көмені кеннер қантанылықтарын сөйбе? Отын көмеден сөйбдәқ әлбәқ дегені берілдер. Консультация дөттінен болуын сөйбе? Консультация дөттінен болуын хәметегическа информационнай дағаны көме. Оның отты сүрінден көмеден қатшыннан көме болар болады. Субсидия, грандығытынан. Холабыр ұлан көрдіқына дойду дөрдінен берілдер. Оның көме республика дөрдінен. Оның отын муниципальный терилер ми берилдер оны көмөнү некоммерческий организацияларга дойду дүнен антон сүрүнөн элбек пай фонду бар фон Потанина ден фон Гордеевой Кимченко ден она сүрдө элбек сайттар балдар холбор вестник НКО ден сайды кирин көрүккө кеп онно конкурс холбор болор конкурстар бар тоно такалла соработничество ден капитан грантов ден сайт бар Жонук сайттарга кирен көрдөхүнө болор конкурс бар товар. Оны отон билден турар отраслевой министерстволер дойдүрдүнөн эмие грант субсидия быгытынан көмө берилдер ол курдук үйрөк министерствете, культура министерствете, экономика министерствете, үле онна социальный сайды министерствете. Жонук министерстволерден эмие көмө берилдер. Хөп, онтон республика өрдінен ұлан әтер боллақына бейірі министерсі біт оның бейі министерсі өтін опсай қайысыға берер боллады. Сүрінүр. Сүрінүр, аха. Қайысыға оның ән үйте хүрбағыз миллион ден әттінде үйте бейі министерсі өт өрдінен бейі министерсі өт әрі берілдер қатшыда қылып хүрбағыз миллион ден. Оны тағанан үйте отраслевой министерстволер эми бейлери тустугунан берилдер бейлери по отраслевой принадлежности деп курдук
Уля министерство это холобор берер. Фонд президентских грантов, грунтур критерий один, холобор барастойдик этакне, дойдут нен анрекель бабраяком холлар боллади. Ол браяктор экспертер судьялылар, холобор регионае бэлер экспертер дахтар, независимый эксперт один, ол экспертер Джон Билли Хохтах. Холобор энтаккан кепсети Хохтахын, бу эксперт, бахар, бу эксперт кемен улем кирейдей курду. Хэп, уонна бастатан туран актуальностен холобор интерхене болуктах Джон Барыега. Холобор нар бир кем оңголлар проекттары холобор эн эксперт болбутуң эбите болдар эбитер мен эксперт болбутуң эбите болдар көрөмөт холобор те проект нар бир теңге курдук те аны кадер оригинальныйын орду көрөлдөр жаныбын бе аны боллагана Саңатык көрү. Онна информационный открытостенге сүрүн болгон тонорун онну урандар. Холобор бидди, хас бидди общественная организация, холобор бейте сайты да хок боллагана, кине жоңго көрдүрүн надо. Ол информационный открытост. Мен бу батчулен оңордум ден, холобор соцсеттерге таарынды. Көрдүрүндөр билдер, дерелегеге. Блогердер нөңгө де болуң хеп аға. Отан холобор тарелетті атын, маны поисковиктан бір көрелдер болады, эксперттер. Онның критерийдер сүрін онынық. Эй, министерство аға же білген, бұ Джон Сергеттон, Джонға әргеға информация бар болуын, көмі бар болуын ден, әлбәк үлінің егітер олардың түбі дестері бұ. Идейінай ол өтер бір келім ресурсный центрді оңырға жағыт, ресурсный центрдері көрі Былырын сомоғыл ғусылығыр. Беге мобильный приложение арай бұппыт, бұ ақсынне үлгі ханға кетбіті. Помощник үнкоден мобильный приложение. Он тұғай бұт білген андроидры телефоннар көлелдер. Он там бұл үнне үйттен айос телефоннарға әме сығыры күрдіған ұрықтақ бұт. Ол помощник үнкоден мүт. Отын құлын тұтар үйттен үшөйді көлелдей дейбіт, пока боллағына пробна запускайданна. Бұ тоқсыне егер пробна үлелдер. Ол күрдік манна бігеха сүрін көмөнің ордулар үстетсі министерстеті. Сүрдәк көмілісті яққанады. Онын оттан манна бар құлыбыр болар мероприятиялар барыта анонсируйсігінің тақтыр тоқ болар қонуынлар. Онын оттан үнку қайдақ регистрациялық қабе үнкуыны. Онын бұл үнкуыны регистрациялығы тоқ документнады тейті бланкалар ең барыта. Ол помощник үнкуығы барыта балды. Онын құлыбыр общественный тарелетті арияр бағалағы жон. Онына керен құлыбыр консультация бұғытнан ұлықтырын әп. Ол бланкалар құлыбыр скачывай данылан онына жа тұттығытнан тұхамытнан баралды. Тұхамытнан баралды. Жа, олыс бәртәқай тәрәхін болсы, бәртәқай сұғыры болсы деққат, ол деді қаттан қас білдей бітер, хеп бітер, мобилінай сотовай түліпен нәқ бет, онын отын түйін болдың көніс болуына чоғаны тұғанар болақ бетте. Оны бұ идейнай ресурсный центр тұғын? Идейнай ресурсный центр беге бұ аңар яджавыд. Идейнай ресурсный центр білеген некоммерческая организация фонд «Семья для ребенка» ден тарелетте өлелігіндер. Ол тарелетте қайыс қатын ұлардан үйден ресурсный центр болуқтақ.
ин ресурсный центр болох та киллер сүрүнүлөрү деген оттон методической көмө болар методической информационный көмө болар киллер хатчынан көмөнү бербеттер бул холобур тугара брэк руютугар отчётоңорутугар тукара мунасыбыт дарилтелер келендер общественные организациялар келендер киллерден консультациялыктар деп киллер олор адрестара Курашова Хүрбөтөн Жокускай курат общественный центр этисите хайр баллар же боттон уна этен артогостох болуп онкоден хүрдак бир атынан билден турун өтө тухалах үчөй бай кардыгынан баран эпитнесте хоусти туспа ининен алыллар юридическое министерствога регистрацияланагын единый реестрге кирген чоусаны мандык отчёттанар кайыр эбехнестенен калаанди олгин кайдар кихит олкуйдан рыңалан уна бу кычыгыр сутны центрдерге шөйдүгөл бактыхи жамбаран арынар кардыты быхлак тиханатын бэм аны билин тостар дендер баалар эти кулубура нехилектерге түөлбенен араксан бэйлери ме так активный токтору ыйталлар же үлөлөрү ыйталлар бу манна кимдерге токтуме бар бул тостарилтети ден манна биги министерство эти ме сүрүн үлөтүн хайыс хаты но то тостарилтега Итар, билигин территориальное общественное самоуправление. Олатев Тюльбелер, Сахалет Тахана Тюльбелер, билигин Тюльбель Сюдагальбех, дигине Республика Дюнланкордахана, только юридически зарегистрированы Терильте, холобор регистрация нас по Терильте, Барго, он то усарит Тюльбева. Республика Дюнлан, он биги Бу төлбөлөрү регистрациялырга эми үлө ытабыт ол курдук. Регистрациялак болор тугунадыми ону баарыга чогун. Регистрациялак болгону кине грандарга, субсидияларга кыттар кыктанар. Онтон регистрация тогук болгону онун көмөнү кине дойдуттан алар кыга хок. Ол эгин ким бир регистрациялак болуктурунады төлбөлөр. Онна биги министерство таганы консультация берер, ресурсный центрдер даганы берелдер биге холобур Республика бутер, это ресурсный центр активный лидер. Ну, горы Джокускай корка валдар. Он на юстиции министерства. Билен турар киллер Амосова, он ахсыз, Амосова улусы, он ахсыз жетер балдар. Он на баран консультациялык кайып. Он на оттон төлбелдері айтар боллахына. Бу бейл бейге Ильдар Хангранын оңырған жабытте. Ильдар Хангранынгар холобур төлбелерге эби критерий критерийге бал эбилдер деп курдук. Холобур төлбөлөргө уна туган исполнитель общественно полезных услуг деген тарелтелерме баалдар. Холобур учалы эттакына ол тарелтелерге именно туспа бал эбилдер болууга. Она холобур исполнитель общественно полезных услуг деген ылан көрдөккөнө даганы обществага тугара тугалага агалар тилетте болады. Онно в принципе биги бу социальный хайыс халак некоммерческий организациялар бут бары деки сектерин хөп. Онно бары хуга регистрацияларга иккире документ надо, заявление берендер. Она тустах министерстветтен кадатайство алды. Онна бараннар ол документу туттараннар, юстиция министерстветтер бараннар регистрация нагылды. Бу төлбөлөр колбур кандай инициативага качынан үбүнөн качынан көмө алыктырын сүбү. Арас облачаката туту памятник ханнарын ору улуста сырдатаганы кистерду бетер манык строительство инвестиционный холобур киллер үлөнөрү ыппаттар деп курдук онтон онна атын үлөнү в принципе социальный хайсылак үлөнү ыталар келет туура мероприятиялары оңору да болдун жоңго туура консультация берии да болор площадка обустройствата да болдун сквер оңоруда да болдун деп курдук информационный холобур блогерстванан да жарктаныктарын Же онун оттон көрбүпү курдук бары түттен бияха көмө оңолулар ди федеральный да тагы республика да түгөр аны тостар бүттен олук тааны ди бир колбурун хилеке долларын муткастаганы көмүнү лыкпытын көп курдук онун оттон активный позициялар көп
дах, и чуй дилер дах проекта дах полах пытна, гигиену багарых пытна ренада, он это во тустах кардилера он рух пытна ренада. Но Надежда Вячеславовна, бюнкел на джитав кармахтанахка, олуш чуга информация на гиттибит, он это бюгун бирибит на гиттибит, гиги министерство от сайта, короче, лер битигер улехенибит, он это бу сайт, какие ренги, кюнду короче, лер тух бар, и тлар гитгар, петрилых хатун сөп, и это на харбут ресурсный кинер бит, это на харбут специалист бит, тустах джун серге бар, это бу сайт, какие дахетна бар, тюлюпионер номер, электронный адрес, он тускутугар, тухан, где хпидете, Надежда Вячеславовна, хеха, гиги министерство от сайта, бу олус күреннәх күрүләх үләгә тигер стихләре багара бит тәһәрлә үләни оны да әлбәттә бак бирәгеннән сахабы сирә атыра турдын якка сәхә җирәмиз Джессардес, Джайер, Керани, Керахсир, Вирвитикер, Вихеха, Вигун, Эрветре, студия Киреллер, Кинеллер, Болана, Бир Самай, Кехтех, Учет, Телетедин, Верстивитель Револати, Виктор Климовский, Сахасаринага, Арсиетага, студенческий третер, Сахасаринага, Салаларен, Куратора, Уанна Айсен Соловьев, был Сахасаринага, студенческий третер, Салаларен, Револати. Джетюкин был Ахтунулеттер. Ага. Кылгастык же организация бутынын кевсеккар эге оттон улеле бу бир самый этергедер кыржагас терилте болла деп шестенней. Огламаран же регистрациялынан ын көбөтүнөн кайтак улеле хам сыйжыргыт нанын жөн хәргә кевсеккар. Оттон студентчке дилетте бу Россия дүнен былырын 6-10 сылларын тобутра. Аннык ага. Эп сага селигер деги 2-нче 10 хәтта хылаха 5 хыллага юбилей билен. Атмышайда опыт. Ага. Белите опыт окурдук оттон Тогда мы гласта, он кудук Россия, именно перед галнатан, беги его некоммерческая организация кудук, кинча тёть султан, мы на хату хомула галавта, и кинча авослга регистрация нан, окна структура открытых гулян, и кинча он кинга молодежная общероссийская общественная организация опыт, кинесалата. Он когда идти ничего не кил там, он как-то ехать его лежит, уйти делать министерство, не как-то. Алло, документы не. Естерга вардер баргет, гранга вардер ест. Же, когда хабити его. Джон Серге хлопрам, он их был беки хитана. Эй, че документы, аль бега бета бетон, аллар аль бега бет. Ай, как че тоха надо дием брамут. Когда бетон халун сеп ол тоха, ол хардга дием брамут. Че, когда хабити день хитан иде хмарам. А тон до тух пару левер хнах пулай. Оно именно во некоммерческая организация тюгар берен багар буллыхына һәм моны билән турар бу үле бер чепчиге булбадах бер моны кинек элекес доктор бул бер багар буллыхына һәм бер кирәм һәм бит табулар ди аһа җа тугынан җырыптан агаты үләгә сезоннар кайда гаһаллары сәне үләгә тугынан студентчик дәрәттә тугынан блин бары биләлләр улы бесылынай тутуы дәрәттәрен стройкалар гытавыт Джей тут тугар, кудри тугар, был устройство тугар. Педагогические отряды лага дырга вожатые на улице. Беги сельхоз отряды быт тыхайство тугар, кюри тут тугар, от улице тугар, хортоско хуми улице тугар, лидилдер. Окур дугас беха баллар был рингатта туризм эт тугар. Сайнеры ханады хана апыт, окур дуг бу сахаселин бастыга сервисны отряды на репит. Беги опрос по тугар бери в салон тетен хардилар. Джон Серге туризм надо дендер ага. Эп, оно эти Краснодарский крайга гостиничный комплекс ка он на аквапарк аквапарк туристический комплекс ра мерляют тра. Инструктор на он на конечная на дендер. Ага, бу республика та тас тугар тахан улелис. Эп, эти бастан тур антон Краснодар Краснодарский крайга тиен опыт лан сахасирега келенетин сайнерых мун бар пут. Окуду билеген туристический комплекс тарга така сетеге жабыт. Он тан такка кеха объем булуд, билеген тургунат, сайын гуляга. Хебе бит сахбыт сиринага кимнер кеде. Дэн ахашу бэрт ахай бит. Онтон, бу... Мин билер бин өнөсө кәнеке хылларга эге тутуунара болбакка субоксаллах бугым айгы боллагана нейленияга көмө эмне бастыкынан бу студенческий отрядтер тиелер бутунан эмне кепсекка. Антон, сага сенин студенческий отрядтер бейтте даны тоқтан энник хырылардан халымыда. Ленскеге укалетигер оны үлага тақы бұттыра, оны әдірі чаттақ қамбарандар. Антон, қаддара
студентчика дере так удуге пите, эти тохпунун телинерех, он агатан халыхай укупомда. Олтан халан среднекалымскайга уговорылыргар, оку икенчу он агасылга, тюсюс тен тахаки. Белосный Леня, папа Ловодия, это Югар, Уканна, Улява Битра. Чулигар, Сэр, Антонже, эти грант, это был инкоден, общество от углах коммерческих терилте, вот он ухачи, лар бирсурин инструмента грант балар булади, это нахар дебут алтунан, эге он нука хлобра хадах кисати, анал кихляхкату ну хайир сурнюр, же из кукунат мюблетин кисати хадай. Антон, барут, бартан бейвит, белем нивит. Штабы на лорода нам бламут на лорода, то мне ребята три их тяпнули, а чисто на ганаут. Он тут на миссии поддержка Донанки, не ректа Касситанки, на этом консультации лан заявка в этом конюран, проект в этом конюран, то конкурс как ты налог. Холобра ханда проект на гран продакты. Вирики на ханда. Учет делать миссии сюдер лагаджупат, Кастадана, Лайна Лолот. То студенческая директор Сайнерга субсидия верлерна. Но гранты не коммерческих организаций, гранты на улучшение материально-технической базы. Он одобрил коллегам президентский фонд президентских грантов Катынылан, то куда физическое лицо годдук, Катынылан штаб Осколотан Терибде. Ой, нашеди. Вот это только и дали. Гранд Лади. Гранд Лади. Ага, наши. Джулатер, берем барана, гитара лахка лит, он был студенческий тренер гимнарн. Лыхади. Ага. Чувас договором сахасерен студенческий тренер голос трогал до пола. Да. Надоело нам жить по звонкам, надоело писать нам конспекты. Знаю, ждет нас страна целина, строят Рианусское наше лето. Вновь увидим рассвет старики, флаг взлетающий в небо по мачте. Может, в этом оно состоит, строят Рядовское наше счастье. Вновь увидим рассвет старики, флаг взлетающий в небо по мачте. Может, в этом оно состоит, строят Рядовское наше счастье. Джабелин Кылгас реклама в Улухтын Уолатарга Махтаныққа. Он оттан, это курдук бертехай, студенческая тратер гимнара был бутрыны истан ахардывыт. Джабелеген бейнел бэх студент ичад дежан көрер болуқтақ, студенттар бо бейлерин инициативаларын, дехадин учалы бейлерин көгіләхінлерін бұн көу курдук оңыран қамсаны тахарылар гарту көй бәлі қадады. Отан, бастыдан тұрын бары сомалығығын үлей қынады. Онда бұл тоқ бар көйс білін, тоқ бар таламытын, тоқ бар энергиявдің бары беге қолбамыт, любой хайысқа үлей қайып. Окулду контон бейвитин кемлехен, бейвитин нелехен. Министерство видни крутым поддержкалыга. Тот улелеха, главный улелеха. Джа, самый сирный улелеха, ден тылынан беги бегін олаттыр, который кэрсети витин тюмектеха, тон бұл студенческай тратер ден, сахабы циргерер болбака бүтін дойдур дүнен бир самай сүрін нүр түхі күс болар, ханын уле да болуын, сынялан да болуын, сайды да түгер болуын, онан джа олаттырға бұл сахы сирный ағысалаға Улатрга, Кыргыттарга, бейбит олар бутырмес тихлері бағырық бұдеті. Беге кенлер қолабырдарын ұламыт, үтчат, ұнколарын үтчат, обществаға тұхалақ тәліктелер неме әгеті тұруққа дентылынан. Білен рекламаға рақсы бұд, ол кәне беге студия бұдығар. Өссі атын интерегіне ұнколар бар бұлықтыра жа бегенінен берге оларын.
Сырдыгы сыжайыр керәне керәк сир үдөөні түстүр керәк істеліңе беріге беге бүгін ұнголар ола бетәр кәберіскә хоқ обществаға туғана қалар. Общественні тәрілтелер тұстарынан кепсетті бетін салғы бұд. Беге білігін студия бұдығар бір ұратты қайыс қалақ үлілі қамныстақ общественні тәрілті жә түрітті әчітті салаячытта Валентина Иннокентьевна Дмитриева ғылжыттыр әйге общественні қапсағын түрітті әчітті. Оның күн бүгінгі салаячытта болар. Валентина Иннокентьевна жәбу тоғу хуыны сыллардан общественный эйгеге, НКО, гетегер, лили, хамсы, хиджан, он набир самый тын вопрос, путан экология, ну, курируй, дурев, кинди, он же того буманны перелитени теренерге, она кайда гуляган халам, кни. Чутон история не хастака, перестройка кенеттен, эльдаха ухан хамса хан турдаги нарокка. Ол анна болла, анан эльбях, урод билли ва тақта данный дыркостен кәлбеттері. Особенно тол экология сығыннады. Ол же ядерны дәлбеттіп тәрейлер, ол же бігі қолыбыра республиканы ғатар промышлены компаниялар бұд арағына қоны кәйелері дейін. Олен боллауын олын олғанны ғыттын сраз өлілен бардақ бітті. Ол өлі ғырттақ бітінан боллауынан бір туғынан көсірттақ бітті, проблеманынан. Оказывается, экологический билиден олық суға бітбе общество бұд ұрчатағыда. Начиная олардан, кончая боллауынан уже тәрелтілер қалаячыларынан. Олен боллауыны бұл экологический көректі әңден бі общеститарына анады ден өлді білгі кейрен. Олған жайден хеденек экологический көректі әңден, оның экологический сырдатыға жолғанның тұрырсын өлде қынады ден. Түгінші тауыз сөз тауығын әтті ғылақы беге министерство институции регистрацияланан. Мен бастығы асманатшыларға. Оңдыға. Именно Саха Государственный университет білімінде Саха Хотугулылин федеральный университет преподавателдері. Саха Селен научный кейінен институтын специалистері, оны ұчуынайдыра бар күттан мұд бігі бұ тәрелтәнеттерейеммет, жағы бұд қайысқа өлі яқынады ден барым мұппыд. Оңтан ұлата бұл жы башты үйе чеппірін сағана төлілі яқымны ғырыттақ бітте. Бұл бұд бұчаңылы бөппет, ұлы атынан әтақсар көрдіға. Валентин Кентевна Тобоян, сты қайыстыватын наукаларын кандидаты болаған экология специалінің әгер, оны бұл ұлыс әлбәқті бәчәетіне изданиялары тағарары бекінсіп, қолы бұра бұл северіне сияниден біртәқі сұрына Аллаға бекет бұл тұғынан кепсек қара жері. Жоңғы әргеға... Жері бұл тағы бұл журнал болуына түгінші 1916 ғылтынылы тақсар, ғылай қаянда тақсар. Онтан мантан тарпышыған қатшы боламыд тағаттыра бөтті, жүкі әбіл северіне сияниден. Олен болуынан манна қаянда тұқ бар білінеті экологическай сұты тұрар вопростары бартын сырдатан. Арағына жон көрілдерін істейлерін тағаттыра бұд. Қаяндағыны экологическай өректі әңір рубрика бұд қаянда тақсар егенде. Қолы бұра бұ бітәхік номер бұлырыңы, 19 сылағы номер бұл болағынан, бітәхік проект бұтарынан аналдана тұрар. Бітәхік проект бұл болағынан, әте фонд президенті грантов тен Надежды Капсәбетінен, онына күттам мұд, қоям мұд, грантылам мұд, бұғырналамы тақсы бұл тәдек. Дәте фонд президенті грантов тен әмін тұспы болғым тұғырқын бағарамын, тағы дедіққа бір самы әлбе құты үп қатшы түмілден хыжыр фонды кені болары біт, онына әте әпеттерін күрдіг, онығар эксперттері да аттыры қолары білді бәт олық самы объективнеді үлелелер фондартын бейдістері бұғылақ. Қайдық қиық қиын грант қатшыдың ұнып кенілеттен дұққа хөбейінде тұғы хөбелең әдей, жоңғыр әрмеға. Сүбелең бұл сөп тағыны тоғы дақынан бұл конкретіні бұл грантыңа мен үшті қиын тұрардақпын. Қамай бастаны кетігін жәтті ұлаққа ағылы бұтығар, әті фонда күттамын бір бастығы грамын ұлбыдым. Онтон кетігін жә 10 сылдаққа заявка құрыямын осқолаға энергіз берігайшы технологиялары, устойшывай развитие принциптерін оның проекті құрыямын, қиян тұрамын, үлден тұрардақпын. Оның түйіне құлабырады қатшы? Құлады тұрар. Жоң, оның болы манны кәді. Заяқ көп олай 1 миллион 600 тұйын шағырыдақ бітті. Оның болыланын арай қиындығыттен сұрақ кәлі, оның болыланын чақатшығыт үткетігіл күтчан ағыс үст тұйын шағырыдақ бітті. Оның болыланын жоңы пискалар болақ бітті. Оша бұйыттан қатшы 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 бұйыттан қатшы
мероприятиям, батн толорогот, битра кастана, битра толорогот тем был. Ну кеми был он тебе виден, да? Дигинам была, мне эти проекты была, нан арай билюлих идем, бир камня аллахай кускатек эти кромок ахсаннах народу катюлялис пиписеп, то эвен кадер кетте бенера кетте долганера кетте, он ухид додуну батн кериях жан олжанор юреттен семинар дахи жан мен арай мен, убрах бир коротяне ден силенят ярте. Элюхме эвен кадерин киревнит. Ол онна тием болна школаға хырыттым. Школалар хабыз саңа штурок тутан бербет школата. Бөрелер, көтелер болан баран, күгін алжақай тыңныя бет. Оны бұл лаңын просто олар бұдуханна оларын, ұнтула оларын жүйеренелері бет. Үтіліктерін кетелер, онтан пурелларға рустанна пурелларе бөсеп. Олен болы жы бұманның школының кейін жегенен бір класқа болан, бір папан аға, онтан долгой бұд. Сама таптыр оғытын первый класқа бердады. Оны бұла оғыта бастайна тонғы жереген нерып. Олен бұла кейі тұрынан тұран, ол клағы дәлбі сылыппыт. Ола алырай түттен дәлбі қаян пастилкон ұры, нестенеттен үші қаян өпті. Олен ол класқа дыр күрді қылыс қылас болан қалды. А, түшігейін. Ола та ол дейлі қылылары беттен өдік едем демінсе. Олен қысқолының барты манды кынаға төй қайда болу демінде, оның заявканы құрайдым. Ровно ол кәңгі болар, энергоэффективность, мода болан, хакон кейден, энергоэффективность, команды көмелі өйқа, маны көмелі өйқа демеді веде, тоқпы орақ мөті ғары әті. Олен жол заяқ көрем, көй қайдақ бітті. Олен боларын, оны қачы түспетінен сүйәстен боларын, уже білі өлекмәй қалан барар прайыспыт, уже оқ болан қалар. Олен жа суғасты көрден барамын беде, атын саңа сколыны болды бұд, толағы сколатын. Әбі хабыс саңа таз деді. Олда болар, хабыс саңа таз деді болтын ем боларын, сен оны манын итағастырды әлі. Бастықы тәске өріне бет, жон таңналдар, ол оңлар болы өхіс тәске қолы бұры. Ибетті олы теритон қорытан күйін өрсетті. Бар солы ғаджа. Олен болады, бұл сколаны күтті директорын күтті көрсеттен Иванова Забила Сидоровна Альдақай, мұны передовой бай өйдіғақ шөші бар, өпті олен боланын директорын күтті көрсеттен жа, договор түрсен мет пилотны площадқын орамыд, оның энергоэффективнес бұды кейдіқтақтен базан орамыд жон өрлетақ бітті. Жон ол мероприятиянын орамыд сөп, бір қылға 100 миллион құрдық қатшыны экономиялаты бұд, коммунальный расходтар. Түй, осколаға. Осколаға, ағардыз бей бұй жыған еті, ағыз үстіғін жылақ бұра, егілім бұра мұт, онтын жоқолы бұра ол мероприятия бейші, үш үстіғін жылақ бұд. Бұлға, онық дөң көл, әпті. Олығын әтебінде, туынан жүгейдеріне коммерческай тәрелтелерден. Олығы бір ғранға, бір хоккобел бұл болдақтарына, он тойдыры сүз соковай болан бұрындақсы әкелдері, обшыстваға. Тоғыт етақынан әлбәқ білі бесплатыны өлі кейірір, оның әпті әлбәқ кейіне ұғыяғын, олығы бір бейек ол параяққа, осколы барты кересті әде. Оғы барты Әнден жоқ олығыр бәлдір әйті келдерімден. Әдір ғылдар болды білін ұжы ұнық энергоэффективіне саңыз-саңа делері тұтар бол бұттар олығыр. Өлім бол ұжы коллектив барта, ұскола барта ұжы ұжы үйе ғаната, привычката барта оларен тұрар. Әпшесіне қамсы ағымыр. Ол құрдық барта бар еқтақ болады ұсколаннан. Ол да бір олыған, конечно, итағастар Тебе система тарабарта не ландура. Холобра, ол же экономия хачита была холобра. Ол сыр биту, ол сыр биту, биту росам мыт. Кора депутатына кітті капситемет. Оскола атынын недақ бітті ол хачыны. Ол хачынан оскола әбі саңа мероприятиялар кітті энергоэффективнасқа. Наға, чүгей баға бола білден тұрынаға. Оттын атын сылларға уже дальше оның бар бар. Тоғы кетіқынан ол экономия лабыт хачын. Атын холобра оның жағамма сколаға хачыты. Баран қалын сөп. Баран қалын. Валентин Кентерна жоқ? Механизм суық. Аға, күн бүгін әйге қайдақ өлілен қымсанлар өрті өл бұқ тіленнердегі кемінен өлігі? Қастыян өлі әр тіленнер бұты көле барар жоны өті өнча бұт. Бұтын проект алғаннан қолы бұра бі үшікеді кейі болық бұтын сөп. Өлігін еті қолы бұра бұты әк проект бұтыр бұға. Уже еті бі семинардар бұтынан, тренинам бұтыр уже түгіншаттан түгінші кәріңі кей асты. Бұл бір үлгі өпті қолы бұра. Өттін мероприятия көмелі өтшеден өтті мен қақыз үш-түт-түс түгінші кей болы бұғылау. Аңардыз бұл бітек сұлды. Өлінде деп, наға надылақ өлі болан жон наға сысталдар, наға көмелі өлдер. Өлінде қолы бұра деп, қадылы бір қоғайда ғ
общественный контроль ген. Холобрайте пикурдук самый. Улхам промышленный. И холобрай бёхта тахара мы. Син конечно айлгага жайир болар болак потинан. Все-таки самый улхан жайине бияха промышленная компания нарал умралдар. Югинам была анан перестройка конечно нахаль бяха конырлдан турар. А ну там была нахаль бях государственной. Айлган харистыр балдар. Федеральный бар, Роспроднадзор ден, бен республиканская бар, минэкология ден. Ол тахнарахана департаментар мель бактар. Ол да тахнан симбир, ол хаконнар кехэтчилер, симбир түбектелер нахаль бях. Оно было, конечно, бары рах пай бахдялар, оно было кихи, хас холовара бу бихи колах кен аттах чон холовар тиян, оно корор проверкелер дэкэх бусо. Олен бихадача бит ден, джону поддержка школьных лесничеств. Это холобраджол. Ол бухитинан билиген республикача. Бегенче школьные лесничества бар болла байла. Бу лесничество ден тугой? Ол лесничество было холобра бейте бир общественной темсю. Оно было холобра кайра учутал, бидар хасту учутал халаяннар. Уанча, хюрбетча, үс-үсчека оғыну холобар килдереннер, онны үлетелдер. Тугу налар кинер холобар? Кинер в первую очередь ойур. Ойуры үйретелер, чинчиелер. Тоже тахана, кей хайда харыстан бар яға. Хэпті кей тугура таптава поланы, харысты емет таха емет дева поланы. Олем кейін таптықта, оны хайда кейін таптықта ай, үйрет тағына нере. Обатты, білбай тахан таптава поланы де. Олем бе онықтарға болу хуурдук негені тахара вот. Джаре? Бұл мүнік вечен лилес на вечен мерзлайте ден хуурдук проект тақпы. Бе уже сүйрбет чығыл болды, ойуры чинчиерге. Олем бұла как организовать школьный экологический лесной мониторинг ген билин аңырлы бу актуальный книга не бил холобора ти хат печаттан тахарды бат хэпте же учуталлар оны офсайнан төлбелен олар бихи көрөчлөр бит активный экология тобо проха бигине хас би дивитин арахат ул гутар булукта экология сыгын хок ден ки бу дойдуга хок бихи олар бут тухар экология айыл хоглор болар бут онун жеттен бу Валентина Кентиевнанын ки күнү бахада кепсеттагана раха бир кыра болсу бахлак онун эңктер бир хайдыс бут аныгыз көрсө кадири дивит уонаттан бу метехай кең дилаханна хулагыт соола өссө кеңен элбек жону хергени ычат жону угуя турдун ден алгыс бутан эңктер бир хайдыс бут эте күнү көрсө билин кып кылгас реклама ол кенин бигинин бирге боларын өссө бир ынкону жасы дивитер ырандарын кепсетиях бит эле хороса хергей Үгіс үтеуіні кескелләғі кірақсы білләғі әйеқі арьер кәрекістілінге берге беге бүгін коммерческая хуақ апшесіне тәрілтелер тула кәпсеті бүд жә қайдақ тұғы жағанан олардық бұтына беге инициатива бұтын олықы келерек бүтін сөбей оны сударыстываттан рас фондардан үп қатшы көмі ұламы жекенгі лағынақтық үлелек бүтін сөбейден кәпсеті бүтер беге бүгін түміктір үйжет керен олар кене ата Серафим Иванов алмаз ден ата апшесінде тәлтәс алаячыта болар Серафим үте күн болықтың бұл әге тағат общественный болбака өсө социальный кыалкалары быхарарга анаммыт социальный өңүнүн оор телите болар ди онун же общественный организацияга тугунан телитага тугунан кепсе каратуук сыллак суруктаах үлели олорготуйбтелитеда социальная защита граждан, склонных к употреблению психоактивных веществ и лиц, освободившихся из мест лишения свободы. Ага. Он без лака трелипит. Ага, халзу баса да хатон араска халхалах туген энерге. Не, наркозависимый дар, алкозависимый дар, хай там бусколомут. Ага, джон серге. Джон. Кин энерге кюме болар трелита болла хатя. Он на реабилитации. Ага. Ну би, ман на реабилитационный центр дахпут. Он на кем? Лахтан лилити. Он без лахт. Ага. Без был лилипит. Якутской наркологической диспансеры, которая любит соглашение на УФСИНы, это то он министерство наркотиками варлан, который любит. Ага. Он ухлопал. Биена была на то социальная реабилитация.
би сылбы сурып бұлдағына. Қолауыр ете білген қайтынен басқолынар, енжонлар балдар де. Олтақ басқолынан барынлар, қанады барара кедірі оқ болынлар. Жағатан байме, дуыран ұран қайыға төттіріп әлдер. Онына наркологияға мия қолауыр әмтенелер де медицинская реабилитацияны ағылар, интоксикацияны ағылар, онтын психологическая реабилитацияны, онтын мүмкіндер әме олыққа төттірі төнілдіргер ерхам. Қаянды социальная реабилитацияны ады, онына ол бейі көмілі әуе қолауыр олық керелдер. Олабырақ көмілі өкі түйеге? Түйлі бұл дәлші қолауыр кетіндер тұғырақан. Жалықтан төттірі социумға, обществуға керерге. Оның бейі қолауыр көмілі әуе түйеге. Психологическай поддержка, өріққа керелдерге, үлі бұлығыларға, таш олық тұрғырсы олы бұлығыларға поддержка алып. Аға, еті бұл сайынғы үлелерген көрі бітті қолы бұра? Үнке ұлдағына бір кәбәй ұлғы қарарылақ дені әлекке төктен. Сирқы қазәстіпінің реабилитационның коммуна дені сөтәрттілі әқпет. Түй, аға. Үнке ұлдағын 93-тен 95-үйілі әқпет. Жаннар бұл манна варандар өлілен ресоциализация дені бір реабилитация мен туына ағылдар қабдығдың. Алтайдақ программаны ағылдар. На улла, он тут, что у сенен би программу бисулла, би якер би жаннар бисулла. Оно тугу тугу налларе жа, баста хардилларе тугу. Он то бу бастан, сите сите хозяйственные коммуна бараннар, колу иди эркемга арглавы наркотики хаявут кихе. Уляли рина вектор не утрявир. А на тине трудотерапия дема, режимный кирер. Он на уляляхлер, он на тине те кахайствотер улялян ми. Какие у них потерянные навыки, сострадание, ответственность, эти не холорхана кирилле, холкиллер кителле. Антон уже корка коллектор нам одна виге, олха кирилле яр холорка мляет. Любым бирви, кем ревира кирилле бедро, уолтерга вира кирилле яр кмляет. Ано холобра бу уле булам бирер гитигерин партнер да дахат ин ду холобра. Да, то фон един тон чи занята стерка толу леви партнер толу толу дахпи. Дже олох хадер учу байдик духтан арас арас отон общество духтарин себестен уле лилора реби гити. Бу идея кайдах риска бите бите боллар. Тон. Калхалах жом бар ден. Калхалах жом бар. Ти проблема холор наркомания хамай. Тоқтан тұрғырқа мегер бігі өте 15 жылға қатырылдейіп бейді. Ол тағаны ФСК нең бар еді. Федеральный служба наркоконтроля. Ұрттыншы бәң амалан. Туып сайынан, білейін, ұныр бәкке қайығы мен ұрар бұла. Ол бағыты білейін әрі көр ұрар. Тон обшиства төттірі көлелдер. Бұрыдырын бұрыстан көлелдер бұла. Көлелдер даңы қалуыр кей. Тон босқа Лоролор Букки уже справка о освобождении, она вообще би у наркотической статьи она на лобу была, она вообще любим булоргелок и рахан. Нигде на то не мне ты тюрьме это не было трудно. Он ну был батн тугар это хи лир хам сир была хати. Ага, жебо гран гран лютен от тугар хиги билен трон бир сами сити хилях, он ко будет нам биллер бкет сахаригер. Когда хули лихати, это тун кевсаре. Тут Леп гран конкурс тарифін әбейәуі кіналдар. Оның қайда құлды дейдіктен емек өрелдер болды. Бейі көрді қолауыр үнкуамия ағая қақа әрігер. Барыта бұлі әтіргерлі туқ бұл. Адын разывай проекттар. Бейі туыры өңірін баран біте алалы. Бейі проект бұл күн әуілді дей тұрар проект бұл. Оның падеш қылдыдар. Отын Россия тағымы қарманы құлыбырдар түхе балылар, түхе құлыбыра білсеғат етінің көмірі? Отын регионлар күтілі өлігі. Непостайны повышение квалификации, баравы өткеріге. Отын регионлар көмірі күшкөлі елір олды. Олы комплексные меры реабилитации, некенерген ол. Бейсетті кейдің дағыны, ол арғы әркей кейді дағыны, ол наркоман кейді дағыны, кейін барытын, ол балағаны барытын бидді қалуыр ағын тақсарды. Онтон, қас кейі бәрі бұл тәлі штаб бар білген психолог тақпын, юрист тақпын, консультанты, равные консультанты ден балылар, социальный работниктер тақпын, коммуна бар емел өеттер тақпын. Онтан бұл еқі күскеме болан қолыбыра күттіғын ембағар қолыбыра урбаниттар ембар бұлықтарын қайдақ болан бір егіне. Оны самай сүрінесі маңы қылқаға жүрджон
бар бигинкин анду жүн жүгөсчөндөр көрөлдөр болор хинкин яхакна болор гехи хатак саргынактар оны хигин хайдак токтурун себеп. Мут о алмаз хигин ет икус кинде так интернет ка барта бар сайт акты инстаграм акты атын лор мин труду көтөлөлө хабит мин молу көтөлөлө хабит эти же Тохтан, я рада там, где адрес потом был охтран. Ага. Да, он такой джебит, кихи булар, дех кади. Джебит, кихи булар, но мы бегим там вот кровай. А ты не проблема, для кинга, боли, он бегает вообще, ну ханга фишили, все, когда там вопрос. Холор будет телевизор, гейм, бедем, это хавати. Он полка не там, телефон, кони бы, ридери, ридери, ман, бегает холор, от учерки, кини. Хайрках так. А то у латер, который холобра, я хочу, она тухнаданный. Пилатр. Тух ресурса Нормальный гражданин был такой. Он у холобрдар баллар. Баллар. Ага. Биатрелих питанула. Он биадраж биха реабилитация на аспу долтер. Он биха в любигин хилдар волтер баллар. Равный консультант дает на. Он дуже на табилен турен бу нехиленяга с издигня холобр болан кемен орар был тради. Ага. Дже он на тон кенники тух была нахати бу эти касты направления на людей, которые были хотели, бастан ол трудовой терапии, дене бараллар, он тон манна кален социальный реабилитугу аганнар, олуху келеллер дейтеге, он тон өсет қайысқағытын әлбетерге дуу, үлелерге тоқпыланар дақыды. Тон сәлді не хабит, сылай улаты не хабит. Ага. Ну, дашылы не хабит. Ага. Он тон же манны кығалқаға төбеспит жоңу, Эбетер холобрететин хар бутон курдук чугас чомуты имбар болуқтарын хэп олады, кенерге тугусу бәлекхан хэби. Бу кехи, маннык калхат, веспит кехи, түбэхэ жүвіт кехи, халгы чүйдік олық оларыр бір. Та бәбіт көміл ек бұтын ады. Бәбіт жомутылар қолғыр, үліктен кәспаққа, бәрі бүк кехи бүтті, енден, неген туқтар балырды. Калия алалар, жетік ек ауша тоқты көмір өспәді. Сақалы дәм тәтен көрелер, нұчылы дәм тәтен көрелер, қаннар әйлен көрелер. Сонтан, үйікті ваққа бәбіт оны көмірген еқанады. Хем бір кейі қаған әмә көнер, хем бір кейі бәті кәрі деп көрелер. Әту құт передашаға датын көрдік. Қағанар әм бір көнер көмірген әқті. Ола бәдір үйліне түхәрін көбіспәкке, ананы түхәрбәкке идеяли ханат гендер болланди. Антон, это на хайти ник нянка лер икис рюте нашу был батах ген эми этилер балда психолог тарителер холовер хэв. Кени кюрен ан халар индин. Эм. Ну батах. Бихи холовер холовер ан кулар бу общественник тарин ну гос холовер государство элита тибет хиригер холовер государство холовер эмтир эти наркология на кита соглашение ну лягать медицинская реабилитация хай вар кити ян холор интоксикация лана но система лан хай амбор боско такар была е он тон кенам брано республика комплексные меры реабилитации надо здесь ахтер дел лата буки его лан хай анданы социальная реабилитация не мягах так вот чон рекомендую дентин би холор терлив Ана тон олата бие манек тентюмик келебит манек алхат веспит кихи бар боллагана же кинтен келебекке, халайбакка, олох
Наркомания, алкоголизм, Антон, джебу, НКО, ну, терьен, багалах, терьен, багалах, джунго, кулгасты, как говорили, хансоби. Энкурдукман, кенгдалах, нахты, чебайтик, биридиен, чуйку, дрюлях, биридиен, тутан, лорен, билдиргана, как говорили, хансоби. Китл, кюстлм. Ну, так, пюштех, токнан, анана. Каевун, хатовун, омрум. Он наделал, ну, как туака, хало, тупта, ярханре, братан, ветер, кадлы. Анагыз да белгілерге бейгеннен бергі боларын денің арабыд. Кірсе қадері.